بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí onorar bái Muhammad Iliyas. Ar tamam Rohingya bái boin ze ziyát asó, yát Allah taala dase apna zaga sóhi salamot rakók. Alhamdulillah, Allah zate pakor tarif. Allah taala dase añáráre uggúa Romzan Corifor mac, borkotor mac, rahmotor mac nosib goijjé. Ibar akéri 10 din ai foóñiccé goi, ziyán mani ki uggúa Allah taala añáráre raikké, ze rait niki 1000 macóttu aró behétor en hoiyé, zibáre niki añára Cóbe Kodor buli hoi sini. Eibar babote Allah taala Kuran Corifor mazé uggúa sura nazil goijjé. Toi Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame ei rait ibáre tuaibálla buli fura 30 din etekaf boiyaré tuai talac goijjé de, eçé akéri 10 dinot zeéñre lot faiyé, héçe yó abbar bezuror raite lot faiyé, hon rait buli hoiyaré dase confirmation no, aiccé aiccá, rait ibár mazé hámeka asé hén no, bezuror rait ókkolor mazé asé buli hoiyaré, yián clear goijjé. Hétolla buli añára akéri 10 din añára e dase etekaf boiyaré añára Cóbe Kodororé tuai. Toi hétolla ehón sára duniyar mosjid madrasa beggún bon ói giyé goi, górot añára tuaiyum incállah. Yar baade añára Allaré razi goríbolla kucíc goijjum, Allattú guná maf saiyum. Kiyá Jibrail aláihissalame dua goijjé, ze honíkiye zodi ei Romzan Coriforé lot faiyaré guná maf gorai no fare, te hálak ói zagói hoiyé, Allar nobi amin hoiyé. E hétolla buli foila sátot e Romzan Corifor ruzaré lot fai, añára zodi Allattú guná maf sai no fari de, añára hálakiyotor mazé hálak ói zaiyum be aró. Kiyá añára yá yó ek torfe sailé añára furafuri hálakot, kiyá añárar dec nai, añárar théngottú lóti meçi hári loi félaiye, zeçé zeçé así héçe héçe yó añárar théngottú meçi tong ói giyé goi, ze decót así hé decót dase añára dur dur sesi boni giyé goi, añárar gunár zoriya, añárar naformanir zoriya, Allah taala aijjó foijjonto añárar loi razi no de añára dekír. Hétolla ó báiyain, añára Allattú toba gorí, Allattú guná maf saiyum. Yar baade maf saiyar fúañti fúañti Allattú en ekkán cis añára magiyum, yalla añára nizor hók loi, nizor meçit, nizor wotonot abbar zaiyaré tor dinoré zinda gorí faribólla tui añárar ekkán sóiyi rastaré dahái de. Dua magiyar fúañti fúañti añárattún dase nizottún ó héndilla uggúa plan gorí fara foribó, team boni fara foribó. Kiyá Allah taala ei Kuran Corifor mazé hoiyé de asé, ze honíkiye nizor hálotoré bodolibar nize kucíc no goillé, Allah taala honóttu dase hálotoré bodoli no dibo hoiyé. Hétolla sára duniyaiye sailé yó añárar hálotor honóttu bodoli di no faribó. Zetókkal foijjonto nizor hálotoré nize bodolibolla sóiyi torika loi añára kucíc no gorí. Hétolla ehón añárar báiyain zin niki international mazé movement gorér, alhamdulillah, beci cúkuriya, zeddur fare eddur gorér. Mogor individually ekela bábe zin gorér, inor zoriya ehón añárar koumor furafuri hók fai no faijjum de. Añára zetará duraduri gorér, itará yó hoi fare, añárar community, añárar zin niki manúic asé, Rohingya ókkol, tamam Rohingya beggúne yó zane. Hétolla añára zettókkal foijjonto uggúa team boniyaré koumor hókolla duniyar dec ókkolore dase añára approach gorí no fari, ettókkal foijjonto añárar hók faibolla añára honóttu ki gorí no faijjum, añára yiánor uore ummaid gorí no faijjum. Añára duniyar international mazé movement goríbolla uggúa team añárattú bana foribó, zibáre niki añára hoitó sailé Rohingya National uggúa forum, uggúa collectively, uggúa mani zedún murubbi ókkol international movement gorér, hín uggúa ettefak óiyaré añárattú uggúa team boni faron. Cóte cót honó ettefak ói honóttu no faribó, majority ettefak óiyaré zodi añára uggúa collectively añára team boniyaré international movement gorí faillé, añárar issue r uore ekkán sóiyi ekkán, añárar hók fai fari de ekkán rasta apnai faribó. Yar baade fúañti fúañti nizor hók loibálla buli Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam torikare apnaiyaré nizottún ó zendilla hórkot gora fore, ende hórkot gore de team híba añárattún lagibó. Hórkot sára nizor hók nize loibálla nize no lamile, nizor hún, nizor gam no félaile, nizor dase mal, jan hín loiyaré zodi kurbani no dile, honóttu añára hók no faiyum. English ot uggúa bosón asé, "You never get independence without bloodshed." Tuñí honóttu azadire no faiba, zetókkal foijjonto niki tuñí ki no do, rokto no do, en hoó. Hétolla añárattún hámeke sóiyi ze ondilla rokto diya zibá mani ki duniyar aine añárare kosúri di no fare. Héndilla gorí añárattún dase rokto diyaré nizor hókore loibálla kucíc gora foribó. Híyar mazé añárattún mehénnot gora foribó. Mogor híyar mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor torika furafuri táa foribó. Híyar mazé dase añárattún support ó gora foribó. Zetókkal foijjonto e duwá team añárattún boni no aiyé, uggúa international mazé dase Rohingya National Forum ore thík goríyaré collectively duniyair mazé dec ókkolore dase ki goron, lobby goron, ar uggúa nizor hókolla buliyaré de asé, tonzim boniyaré hókolla buli loron. E duwá tim zetókkal boni no aiyé, sóiyi goríyaré, etókkal foijjonto añárar hók fai faijjum añára no dekír. Ikkán mazé añárar koum zeçé zeçé asé, héçe hálak ói zaibói de, fúrai zaibói de, yián be dahá zar. Hétolla buli mor torfóttun, mor tamam Rohingyare aros, dinuwa tim añárattún beci zorurot, sóiyi uggwá torika loiyaré. Ze torika niki duniyaiye yó kosúri di no fare, héndilla Kuran ar hádisor bútore yó táke. Hé sistem loi añára zaidde óite gele incállah Allah taalar modot añárar aibó, ar noóile añárar halot beci, zeto dinottú din bigiri zargói de onora dekór. E hodún gura masum ókkol, maiyafuain ókkol doijjar mazé mac 2 mac, 2.5 mac bácedde. Itarar honikki de asé tuli no lor, honokkán meçi nosib nor, yián mani buzá foredde iín Allar hókum. Honikor kudurot nai, honikor de asé duniyai beizzoti goríbolla, zodi ki Allaye izzot dedde óite gele. Hétolla buli añárattún age Allare razi goríbar yián córot fúañti fúañti de asé añárattún. E movement gorí fari de, e torikare apnai faron yián añárattún hámaká beci zoruri. Toi mor hotá dule rakom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.